Шупашкар хоккей командин ӑнӑҫӑвне пула республикӑра пурӑнакансем хушшинче те ҫак вӑййа килӗштерекенсен йышӗ ӳсессе шанас килет. Шупашкарта пурӑнакансен шайба хӑвалама халӗ май ытларах. Мир проспектӗнче хоккей курупки унччен те пулнӑ, анчах кивелнӗрен кунта пӑр тума май килмен. Халӗ кунта картине ҫӗнетнӗ, ҫутӑ кӗртмелле, прокат йӗркелемелли бытовка уҫмалла, хывӑнса тӑхӑнмалли тата чей ӗҫмелли лапамсем тумалла. Унсӑр пуҫне кӗвӗ-ҫемӗ те янӑрӗ ку вырӑнта. Ларса канма саксем те пулӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарта виҫӗ курупка тумалла. Вӗсем Мичман Павлов урамӗнчи 20-мӗш ҫурт тӗлӗнче тата Миттов бульварӗнчи 47-мӗш ҫурт тӗлӗнче пулӗҫ. Хоккей курупкисем 10 сехетрен каҫхи саккӑрччен ӗҫлӗҫ. Пӗтӗмӗшле хӗлле Шупашкарта 15 хоккей курупки ӗҫлемелле. Республика кӑларӑмалле Алена Алтухова, Сергей Адушкин.